บาจิมริสูเนี่ยต้องออกคณีวิดีโอนี้คือขยมหนึ่งทั่วการประหารเนี่ยต้องออกคณีแต่ตรงแต่นั่งกำหนดมุกนี้สวัสดิ์เพียบในเลยแกนในเฟซบุ๊กหรือก็แอคเคาท์เฟซบุ๊กที่บุยคือขยมหนึ่งประหารปีระเบียบกำหนดตัวเต๋อยังไงแต่ general setting แต่ขนม general setting นั้นขยมทั่วการประหารปีระเบียบบ่าโจ้แต่ได้อีเมลในขนมแอคเคาท์ของบ่ายืงดำไปเอาแอคเคาท์บ่ายืงกันในมีสวัสดิ์เพียบที่ปีขยมจ้องประหารปีระเบียบเละอีเมลนั่งกับมาเกิดขึ้นคือยังได้บิดขนมกูบมนองนำไปกรุบกรองแต่ละเกี่ยนในบ่อยยังแต่พนังตีไฮที่ปีขยมประหารปีระเบียบเละเละตัวสับว่าจังจำนวนมือประตูมาที่คือแต่ต้องแต่หนึ่งการกำหนด security and login จังในขนมจำนวนที่ปีนั้นว่าคือยังนั่งในใจอย่างปีที่มุ้ยการกำหนดการใช้มือไอ้นั่งเปรียบเรียดกิบันปราบราเขาบ่อยยังจังมาสนใจมีการ login จากเขาบ่อยยังคือยังดังว่ายังจดตรวจมืออุปกรณ์นักล่าและกำลังจะปราเกณในบ่อยยังที่ประตูมาที่คือประหารปีระเบียบ P2 factor authentication ให้จำนวนที่ใบได้ยังในใจอันปี setting up extra security บัตรใบนะยังในใจอันปี setting up extra security โอเคแล้วคุณนึงบาง Facebook แต่มาดองฉันดังใบอาจจะโจทย์การ Facebook บ้านคือยังใบไปโจไปทาง facebook.com จังมั้งจด enter บ่าให้โจมาการ account บ่ายืนนะยังเนี่ย account บ่ายังไอ้จดกลายนี่กับบ้านโจมาตรงกลาย profile ให้ไปต่อมาติดโจตรงกลาย about tape เนี่ยให้ยังจด contact basic info จดมาจังเอาไว้ได้ยังเคยบ่าจะแสดงคือเขียนบีนให้เลือกตัวสับไอ้นั่งอีเมลจังจังพายเป็นแบบได้อีเมลสั่นบนเป็นกำหนดนั้นจังดำไปได้อีเมลบ้านยังได้ทำไมนี่จังโจมาตรงกลายอยู่สตริงบ่ายังมือในของเจเนอเรลเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยไพรมารีคอนเทนต์เนี่ยอีเมลบ่ายยืมเนี่ยจุดอินดิทมาจะทอมาได้บริษัทจะยังประกาศจะมีลิขสิทธิ์ทรัพย์ไปอ่านอีเมลหลายหนึ่งเทปไปเอายังแอดอีเมลให้ให้เนปได้ยังบ่าได้อีเมลให้ยังก่อนจะจดเบี้ยเมกไพรมารีจังเต้ดำไปเอาเกณฑ์ในบ่อยยืมนั้นมีอีเมลมุ้ยสำหรับเธอการโลกอินไอ้นั่งตัวสาบจุนนั่งเซ็งเซ็งไอ้ยืมคอนเฟิร์มเลขโค้ดบ่อยยืมมั้ยฮะจังหนึ่งปีนั้นคือเกณฑ์ในบ่อยยืมคือยืมมันอีเมลมุ้ยจังการเอ็ดอีเมลคือยืมโจมเอ็ดหลายหนึ่งให้บริษัทจีบองโอนอันนี้ต้องเอาให้จังได้อีเมลมุ้ยจิตกับบ้านนั่นเนี่ยเอ็ดอันเดอร์อีเมลออกโมบายนัมเบอร์เนี่ยจังอ่ะยังไอ้ไว้อีเมลไปโจมาหายอีเมลก็หลายนึงคือจีอีเมลได้มันตอนประกาศจมูกนึงอ่ะเขาเซ็นตีบุษณ์จียังโยอีเมลตัวประกาศจมูกเฟซบุ๊กอ่ะเขาเซ็นหายยังยอมดักหลายนึงออกมาได้จังยังไปเจาะก็หลายนึงโอเคยังโจเตอร์ตันไว้เดี๋ยวยังทั้งคือเตะตรงตันการกำหนดprivate สำหรับอ่ะเขาบ่อยยังก็เอาไอ้เคยเลยตัวสับให้นึงอีเมลนึงให้ยังดักในกลายนะโจ aboutบ่าในตรงคอนเทนต์เบสิกอันอินโฟนี่ยังโจมาโดนี่ก็ไหลนี่นะทอมนะจีดีโฟลวิลด์เฟรนด์ยังคือมาในทำมันเพียบบ่ยังเคยจังคือยังอัดจังไอ้นันนาเคยติออนลิมิโอจังก้ายังเชื่อตัวเฟรนด์ยังบ้านตุลปินเดตมือกรุ๊ปยังเคยได้จังโดมันจังมาจังรูปสาวนี่ก็มาเกิดเคยประตูมาติดยังเธอไอ้บ่าเจ้าต้องแต่นึงกากับใช้มืออุปกรณ์ได้กับปุ่งแต่ปลาตู้สับบ่อยยืดแกในบ่อยยืดจังยืดมือในขนมกลายเนี่ยบ่าโจตรงกลายaccount บ่อยยืดเนาะโจตรงกลาย setting and privacy โจ setting ต่อมาโจติดลบปิดทาง security and login ยืดมือเคยไงอุปกรณ์เนี่ย UI login เนี่ยบ่าที่ติดตั้งได้ยืมมัน login จังกี่บันในปรับยืมที่มุ่งชั่วโมงอุปกรณ์ชั่วโมงอุปกรณ์ได้กับผมปราหายในติดตั้งน่ะนี่รถกาทมแคมบอดีรถกาทมนะหายมุ่งทิศคือปราไอ้ดับใบโจลคือโจมกูก็โจมได้แอคทีฟน่ะคือกับผมแต่ดำเนินการอีกหลายหนึ่งจังบันในทำเป็นคอมพิวเตอร์มือเครื่องในรถกาทมในปฏิกรรมจีปราประชุมนำไป login โจแกนในบ่อยยืงให้กับปุ่งตระหนักตระหนักจังอ่ะบริษัทจีนั้นบ่อยยืงใหญ่เต้ถันนั้นคือคอมเตอร์นั่งจังวิ่งออกมีมุกนี้ไอ้เธอรีมูตีจังนะก็เป็นตายโดยจีมุ้ยเนี่ย Samsung Galaxy A50
chúng ta anh đang chỉ tua sắp đây bao nhiêu mẹ ọt nè đã tăng Facebook app chúng mua có tí tăng hay đang Facebook app mà đang cầm thì Facebook để cầm một brand được lâu tua sắp đây nâng đã chưa bao nhiêu rồi có giang nè rồi có mình men tì chúng bớt xin chưa bao nhiêu tục từ ok bớt xin chưa mình men tì dương luôn để cho trong cái này và option nâng mình dùng option hay chơi bị thành lock out chúng nó bây giờ dùng lock out ô tô co để cái vùng tập ra đó vì nó thôi cả trên bị account bao dùng phim anh đứng hỏi ở kia ai trả kia này dùng bán tiền tiền chứ này lực lên tại giữa cái score code bao dùng cứ cái chôn mà tiền trong một cái chôn mà tiền dùng khởi dùng tiền có trên mình tới hỏi đồ lịch code đồ lịch code đầm bay ao không ai cái chỗ phá tiền của một cái score lịch code anh đứng dùng tiền cái chính của cái này từ chỗ bán này lớp bình thường từ tiết dương ánh mơ nè trong ta xì mò dương ánh mơ ở bờ cò xanh tiệt mà cào bị mình chán là bị record tục và cọt tục phải cọt ta tục chán này chắc là sắt ta ở bờ cò để trong phá tê từng ngon nâng hay bớt sân chi mình mến tê dương chơi từ hay bớt sân chi bóng bóng trong bắt đầu ở bờ cò rồi có bóng bóng mình chọn nhẹ nhàng thế lục ai all sân nâng cứ thả lục ai chân nâng lực lên ở bờ cò để cái vùng tại phá nâng tê hai mũi tiệt bờ sân chi cả này bông ôn đồ lấy cột trong trong prap thay em tịch để tông từ nâng cả đồ lấy cột nè bông ôn mơ khẳng cao nít vì thằng login trong mình miên nè change password ạ bông ôn còn để cho change password mau đầm bay đồ lấy cột và trong dương vay lấy cột thay lấy cột cha lấy cột để dùng cái vùng prap hay năng lấy cột thay máu lấy cột thay bị đong tổ máu cứ dùng sale cho khi bắt đầu thế ngon khi bớt dân chỉ mình bán hát gửi đầu từ mũi tiết và đo chấm nói TP tre TP cứ tệ tông tên thu factor authentication à nâng cái từ ấy chẳng thu factor authentication nâng cứ xâm rạp chui và thay mục nghĩa bạn tập hiếp rồi cứ dương hàn thật sao bị chuẩn chẳng dương bản trâm tầm mình lấy code nâng tỉ lấy code chuẩn thì mũi nhẹ password nhẹ về để cái login chỗ việc thời ca lấy cột pi chỗ này thời ca lấy cột mặt tăng tiết làm bay ai prau ban làm rạp ôpaco để mình thọp ra vì môn mèo chẳng ạ dùng vô u máu nè u two factor authentication dùng cho pi máu chẳng để bây giờ ta have protect your account chẳng anh nói cứ bạn này tha nạp tiền ra để ôpaco tham ấy cho máu cứ viên đằng xuôi dương ở vài lấy cột tham ấy ở vài lấy cột hay đằng tệ tông lịch verification code đại viên verification code nâng cứ con môn Facebook nâng nhau mà dương ta mình dạ còn thấy để dân đảm mấy nâng miền email rồi lấy tú sắp chân dương ai cầm nọt thả lấy dương rồi ơi chân nó bị đầy dương chôn mà đó lại nâng ạ đảm bây bạc một nghe nâng prá tìm mối vì ở dương rồi thả dương dương option ấy khá tìm mối chân cầm nọt từ lưu ca practic message chân bảo sân trực kia login về thở gặp nhau lịch code cho thật căn lấy tú sắp bọc nhung ok chúng tôi vô lấy tu sắp bọc nhóm anh chị continue và tốt máu về đằng nhà lịch code cho được anh lấy tu sắp bọc nhóm nhóm thời báo vô lịch code lấy nước bài gì anh dùng miền bánh hà chân bộ ra đã khảo chân bị Messenger nhằm phút sân của mọi video nên chuẩn bị trong trăm mơ thay vì mình gặp lại bà trong sông chia sẻ phong anh ấy để ra là bánh hà cơ phải chia lấy tu sạp bọc nhóm cư cơm hôn Facebook blog hồi ra các nhóm đặt cho là account page hay sử dụng remove cho remove lang hay tẹp bài nâng làm bài thoát chi video đọc bên chẳng tư việc có miền bánh hà việc lên nhà lịch cầu chỗ chẳng hỏi xâm rạp lịch tu sắp đồ bọn hẹn tặng ngọt ní
nhưng cái thằng đã tới việc bàn hạ y tế chẳng cho xem tới vô lịch cốt bay bị chụp ọp mình đang tới bàn hỏi rồi có ai đang confirm bay lịch passport và thêm tiền chẳng này ok chẳng chung nâng prap bị biết thêm cái tiền cứ đời xa và chẳng không cả này đi cứ khi ông pra use authentication app và chẳng cứ dân pra cam thi app mà chú nuôi mình và chẳng dân cho tôi biết thay dù authentication app máu đồng bấy và để sao tại sim mọi dương mình ai tên nhận tên đâu xa bán chẳng cứ dân pra đi mình hỏi ở anh đi và bông ôn vô lõ bông ôn ai pra tập bi giờ nữa chẳng không cảnh đến không pra tầm mũi tên vua để sao ta sim một không bị chụp lọc hỏi và dân còn là copy câu này tốt tới lấy câu này cứ xâm khán nó bông ôn copy tốt tới ngay nói cứ bông ôn phải như tới cả pra ở bia chẳng những copy hỏi dân bao cảm thị ấy mùi chỉ máy cái soft note rồi có sell không note page anh chẳng thấy tổ máu dân sell với tốt tới lấy câu từng ổn nó cứ buồn buồn tung nó cứ vì mình bị nhau xâm rạp dương nên bị cao xâm rạp tới cả ở trôi tất cả nó khá hôn vào dương chẳng đợi xa tại dương pra ép chẳng ông bảo tự tiên vô cảm thi mùi chùm đuôn nè để chỉ kịp pra dương nè cảm thi du cảm thi đứng vào Google đấy để tổng video call nè hãy mùi tiết Google Authentication app chẳng khi pra Google Authentication app để lưu tu sạp bọc nhóm nhóm pra cảm thi Google Authentication app và niệm mũi niệm và mũi nâng ạ chẳng như chuẩn bị máu tổ mà tiết dựng cho IT support đó. Dựng cho nhà lịch bốc nếm hơn nè và screen bia vi ọt nế thế vi ọt bà hành thế nè chẳng dựng cho những khinh viên nhà lịch bốc nơi kháng cao này kháng sạm nhưng còn là cho lưu biếm áo hãy cho scan QR code và chúng nó bị đầy dương scan tư vì nó trên nó không ở ô bà dương chúng mua account bà dương hay đang lấy hay dương còn thể chốt bị chạy từ lưu lấy đến tư và nhưng còn thể vô chốt continue màu hay tốt mà dương lấy để dương scan bán dương một bài bị chôn và tốt mà dương chốt đàn mà chúng vì lô thật thu vector authentication is on chẳng bạn đây tha nhưng bạn bằng một nghìn đang hỏi nếu bị cao ấy nếu bị đại miền bắc nhà ấy rồi có dương thực cả lục in ấy cứ dương còn là confirm chứ mình đang Google authentication app để dương bạn download mà không thu thập đại dương nắng ba này chẳng nè hay cái ông cả này mua chùm luôn và chẳng tập rap bóng ôn khi mình recommend ai pra lịch xin sim nâng cư vì ai lươn chuyên ca pra app có bình tay không cả này khá thì dương bắt sim bắt anh chẳng tư dương có tất cả app mà chung nụ hồi này chẳng này chẳng không cả này nâng cư dương pra tân phí hai mũi tiết ca set up từ lưu recovery code recovery code này biên sử dạp giáo sử dạp dương được bê đại account của dương và như vậy là giúp recovery code to log in if you lost your phone or can't receive verification code, white text message or earn authentication app. Chẳng không cả lần này đại dương bắt bong sim bắt bong tu sắp ấy chẳng tờ. Hơi giờ dương mình ai pra app khẳng lực từng pi nâng lấy sim mới nâng text message nâng và nhà xa nâng cứ dương lại pra cá tiệt. Chẳng cứ dương một có chia tới cả lý cầu nâng nằm bởi dù mà pra chẳng nè chẳng hạn cứ dùng con này chơi set up máu hay chơi get code bản đấy cứ chia lấy code để dùng tra pra chẳng ông con này chơi từ lúc bị thả download máu ok chẳng
lấy câu nâng được không fan để dân ăn đau máu để mà nhé chắc lấy câu nâng cư dân tục ra ở nước phía cao và em sẽ nhập bật với tớ chắc dân từ giờ pha mấy những ra xa tục phải bàn lo tớ chỉ cả xa chạy hai với tôi mất chút khó nhiều refresh mũi sắt bản chân khơi như recovery code cứ dùng bạn đã ở dùng bạn đã pi ấy bản chân nơi tờ sim hay đang ở security key security key này chỉ tôi tới dùng khơi bên USB mua chùm luôn tạm bất điểm bên cái lạnh là bỏ nó tục ai cả ra đây vì cứ chia lấy code chẳng cái trong bao mà sân nắng rồi có cái trong thua ấy môi chắc cứ cái miền lịch cầu đang cứ sản phẩm từ bộ từ thua ấy từ thua càng nghe rằng chẳng cái này dân ai tin nhà là bọn nâng vô mà prao của bạn đây tay nhưng cái thế anh nâng dân mình bạch đã về tê của vị thầy chẳng ai lui tin ở bà co bây giờ chỉ bọn bọn trong đại dân tin miền này miền security khi đang nghiêng còn tệ vô máu đặt cho công tơ dân sẽ đạp về tới ngay cái trong log in công account dân còn tệ đọt khi đang tới cứ phở bàn chắc là ok chẳng ở tệ tôn security key cư dân ở tôi bên nặng hai đi tệ tôn tên two step authentication ấy là đi dân tệ phơ mùi chung nói tiếp tệ tôn tên nâng set up extra security chẳng là khăn ông extra security nâng thầy dân ai thơ ấy bán khá là chúng bị đã này on bạn đi chắc trong bài hỏi chúng bạn đi tha cứ dương đang từ sẽ đi chun đồng năng bạn từ tu ban notification nếu bên đại miền overcall thay máy login cho account bài dương chúng cho dương cho chúng mình này cứ đi get notification hai mũi tiết từ khi ông get notification nơi nào nơi không cầm thì Facebook mũi hay nơi không messenger alo khi em chơi tới rồi Messenger hay get nó trong email tiệt chẳng nơi pe đã miền là na cái login cho account khi ông chẳng vì đang load cam thi Facebook đang việc prap khi ông vì đang load message vì load notification mà prap à miền ông có thay cho từ prap hai phía xa cho Messenger tiệt hai phía cho từ can email tiệt chẳng dừng rồi hiệu bay nằng tụi mắt chỉ clo bà khởi on đấy hai nó bị đại bóng ôn thua hỏi mình chơi close này sorry nhưng chơi sale này sale rất thiên nhẹ rồi nhé miền này này về để dùng miền cao price cứ việc chơi sale vậy chẳng mình dùng ở cao price chẳng cứ việc ở low để ở vì đi sport chẳng dùng close tại này tặng ngọt nếu mà sân chơi miền cao price cứ chơi sale từ mũi tiệt để tôn extra security nâng tạ đá để tôn trong đội mũi tiệt cứ để tôn từ nâng content dưỡng ai đã mật phẹt vào dưỡng bay nhé từ pram nè đầm bay chui sau trong account được PDF account bao nhiêu bị khôi ok lấy dân cho chú dân cho máu tổ máu dân ai chơi được friend bao nhiêu ta không thể chú friend ok chắc trong ai chơi được friend bao nhiêu chấm chơi friend bọc chấm máu chấm sơ mờ tai nhưng đã nên là khá nhưng còn này trong bị chẹt ha friend cần thấy những trong cái lại những được bị đặt khảo dương bên này dương tất cả chấm nuôi tất cả bộ cốt chui chơi nhà lịch cầu ở dương vinh chẳng nè bộ cùng huấn đừng nhà lịch cầu từ bộ mà này đừng hay dương tiện tôn mà này đừng vô lịch cầu chúng mà đặt nó khảo bài dương cần thấy những cư này để dương ai tiện tôn tự bán nữa nè ưu tiêu ta này dương score cái sơn sna chẳng tới đưa ta khảo đi mũi chó thế mới chăm rơ đã pam nè tới các bạn đấy các bạn ấy nè score cái gì ok chúng dùng dùng bạn nè đang tới hãy dùng chuyện confirm ok chẳng được bây giờ miền bắc nhá ấy cứ pram nè nữa cứ còn ai chui trong bàn chẳng thế này ok chẳng để tôn extra security dương set up nữa hay để tôn tên là advanced encryption notification ấy nữa bạn để tôn tên là
อะไรนั่นคือยังมันไปทั่วไอเวทเด้บ่าให้อันนี้คือยังมือปูมีนเซนเซนเด้จังมันไปกำหนดมีประธานเด้จังเอาไว้แต่ยังทั่วคือทั่วปนังนะทีมุ้ยบ่าเอาไว้ได้ยังทั่วเตะตรงตั้ง two step authentication ให้นั่ง set up extra security ให้เตะตรงตั้งขังเลยได้ขยมันมาหาเนี่ยนี่ยังควรแต่มือปูมีนเซนเซนได้มีนเกย์ปลาเขายังหรือก็อัดเด้ไอ้บอมบ์เบนก็ยังอัดโลจิ้งหรือก็ยังอัดโปรไลโคจิ้งบ้านโอเคจังแต่ตรงแต่นั่งเฟซบุ๊กซิคิวริตี้การกำหนดจริงๆคือไอ้ยังทัวร์ปนังโอเคจังวิดีโอนี้ก็ไม่เว้นไปคุณส่งไปจับตรงนั้นให้ดิจิมันมีไอ้ประธานปีนั่งเต้จังสำหรับบอมบ์เบนหรือก็บอมบ์เบนจำเงาไอ้บอมบ์เบนอัดสู้บ้านนะขอบคุณสำหรับจุดเดียว